Madam, Misie, bonswar, bienveni dan laktialite sa lindi la. Prezidan Sesel ek Premie Minis Moris finn pran langazman pou travay ansam pou lintere komin toulede nasion. Signatir osi de de protokol dakor akse lor sekirite ek konba kont krim ek dan sekter TIC. Tet-a-tet ant Pravind Jugnauth ek Wavel Ramkalawan sa lindi la, Premie Minis finn kalifie Sesel de lexanp o nivo demokrasi. Apartir demin, 1 desam, pa pou ena drwa servi delo pou lav veikil. Bann lotorite pe travay pou vinn avek enn soutien finansie a lintansion bann operater ekonomik ki konserne. Ek deor, Lafrans finn prepar enn plan vaksinasion avek priorite pou bann rezidan dan bann EHPAD. Vizit prezidan seselwa pe kontigne dan Moris. Azordi aswar, Premie Minis ek so madam pe organiz enn dine pou koup prezidansiel seselwa ainsi ki delegasion ki pe akonpagn zot. Sa dine la pe fer dan lotel Sugar Beach dan Flic en Flac. Ou pou kapav swiv sa dine la an direk lor MBCN dan biltin an franse taler. Sinon, azordi gramatin, prezidan seselwa ek Premie Minis Moris finn pran langazman pou travay ansam pou lintere komin toulede nasion ek pandemi COVID-19 finn demontre ki bizin ranfors lintegrasion rezional. Toulede pei finn dayer fransir enn nouvo pa dan zot relasion bilateral avek signatir de protokol dakor, enn akse lor sekirite ek konba kont krim, ek lot dan sekter TIC. Apre sa seremoni la, toulede finn koz avek lapres. Pravind Jugnauth finn dir ki Sesel ek Moris zot partaz mem vizion pou prosperite zot lepep. Wavel Ramkalawan finn li koz lor so gran latasman pou Moris. Valérie Kali. Apre enn seans travay bilateral, prezidan seselwa ek Premie Minis morisien finn temwagn signatir de protokol dakor. Premie la ant komiser lapolis, Khemraj Servansing, ek Sylvester Radegonde, minis seselwa zafer etranzer ek tourism. Sa protokol dakor la vinn sel kooperasion dan domenn sekirite ek lalit kont kriminalite ant lapolis Sesel ek lapolis Moris. Deziem la, se dan sekter teknolozi linformasion ek kominikasion pou, antre ot, lit kont siberkrim. Laparti morisienn ti reprezante par minis Deepak Balgobin. Sa nouvo letap dan relasion ant Moris ek Sesel la finn salie par Premie Minis morisien. Lintegrasion rezional li enn inperatif pandan sa period pandemi la, dapre Premie Minis. Sef di gouvernman finn salie tranzision demokratik dan Sesel. Seychelles has demonstrated its democratic maturity and can be proud of the example it has set for the whole world. Our two countries not only share a vast ocean, but we also have vibrant people-to-people ties resulting from common history, language, and culture. More importantly, we have the same vision for the prosperity of the Indian Ocean. President Ramkalawan and I have both expressed our readiness to work closely to advance issues of mutual interest. The President and I discussed the manner in which our two countries address the COVID-19 pandemic. We highlighted the bold and difficult measures taken to contain the virus. We considered the challenges which the outbreak of the COVID-19 pandemic has urged in for small and vulnerable islands like ours. We acknowledged that the pandemic has forced countries all over the world to review their national strategies and priorities. Prezidan seselwa finn de so kote remersie gouvernman ek pep morisien pou lakey salere. Sa premie vizit deta la, li an kelke sort enn vwayaz emosionel. Li finn egalman asir Moris de soutien Sesel pou, antre ot, so lalit pou souverennte lor Chagos. We will indeed, as promised through our talks, support the cause of Mauritius in claiming Diego Garcia as part of your territory, in supporting Mauritius in its bid at the UN to become a member of the Security Council. We will also support the bid of Mauritius at the AU, where you are presenting two persons to stand as commissioners. And be it at the African Union level, at SADC, or in the Commonwealth, and also at the UN, our two countries have definitely made this pledge that we will stand by each other and we will present a common front when addressing the various issues. So once again, I'd like to, through you, Your Excellency, thank the people of Mauritius for the warm welcome. I was sharing with His Excellency how Mauritius is also very much part of me. Maybe you will be pleased to know that both my grandfathers on my father's side and on my mother's side are Mauritians. And that in 1862, my great-grandfather landed here in Mauritius as an indentured labourer. So it is indeed an honour for me, after all these years, in 2020, the year in which Seychelles celebrates the 250th anniversary of the first settlement, for me to come back to Mauritius, where my great-grandfather set foot in 1862, and for you, Your Excellency, to give me a welcome worthy of a king. Thank you very much. It has been part of an emotional journey. So Mauritius is very much part of me. Dan mo disan, li bizin ena disan morisien. Li ena boukou disan morisien. Mo leker bat boukou pou Moris. Alor, mersi boukou pou lakey e viv sa kooperasion Sesel-Moris. Parmi bann lezot aveni de kooperasion ki finn diskite, ena linvestisman ek komers, lapes, tourism ek lezar. Pou so deziem zour vizit ofisiel, Prezidan Sesel ek so delegasion ti ena enn program bien ranpli sa lindi la. Wavel Ramkalawan ti ena enn tet-a-tet avek Premie Minis dan batiman Trezor, dan Port-Louis. Apre sa, toulede delegasion ti ena enn seans travay. Pravind Jugnauth finn kalifie sa larsipel la de lexanp o nivo demokrasi. Christelle Lebras. Se ver 9h30 ki Prezidan de Sesel, Wavel Ramkalawan, akonpagne de so delegasion, finn al dan biro Premie Minis pou enn tet-a-tet. Enn rankont ki finn dir enn trantenn de minit. Finn sirtou kestion bann relasion bilateral ek komersial ant nou de pei. Apre sa rankont la, Premie Minis Pravind Jugnauth ek Prezidan de Sesel finn exprim zot devan lapres. Pravind Jugnauth finn dir ki li onore ki Prezidan seselwa finn swazir Moris pou so premie vizit ofisiel antan ki sef de Leta e finn kalifie Sesel exanp demokrasi. Mr. President, we have all witnessed the smooth and peaceful transfer of power following the presidential and legislative elections in Seychelles. I wish to applaud the very good example of democratic maturity which our Seychellois brothers and sisters, our dalon, have set for the continent and for the whole world. Your visit, Excellency, bears testimony to the special bonds that exist between our two countries. Our relationship derives its strength from history, culture, and a shared vision of prosperity for the region. Pou Prezidan Sesel, Moris li avan tou enn pei ami. Wavel Ramkalawan finn deklare ki le ranforsman lakooperasion li res o ker de bann priorite. Li finn revinn lor latranzision apre bann eleksion lezislativ ant so predeseser Danny Faure ek li. Seychelles and Mauritius have much in common, and the strengthening of our regional cooperation lies at the heart of our interest. The welcome that we received here has been greatly appreciated by the people of Seychelles, who managed to follow the whole event through the link with the MBC. And here I'd like to thank the MBC for making this possible. Yes, it is the first official, well, state visit to any country after my election on the 25th of October. The transition so far has been very smooth, and much has to do with the maturity of President Danny Faure, whom I know was a great friend of Mauritius, who was a great friend of yours, and who also was very interested in regional cooperation. Apre sa deklarasion la, finn ena enn sesion travay. Prezidan Sesel ek so madam finn osi vizit Aapravasi Ghat dan Port Louis, lokazion pou Wavel Ramkalawan ek so delegasion dekouver listwar langazism dan Moris. David Rajkumar. Se ver 1 er tanto ki Prezidan Sesel, Wavel Ramkalawan, finn ariv a l'Aapravasi Ghat. Se minis des Arts et du Patrimoine Culturel, Avinash Teeluck, ki finn akeyir li sou ritm de bann sante tradisionel du Geet Gawai. Akonpagne de so lepouz, Linda Ramkalawan, Prezidan Sesel finn al answit dan Beeckrumsing Ramlalla Interpretation Centre afin pou konn listwar de langazism dan Moris. Wi, me lor blan zot fer. Wi, wi. Le sik. Wi, wi, bien sir. Mem 3 milion. Donk, nou pe koz enn fenomenn sa, la, tou sa, se verifie si an bonn sante ou sinon, sa vedir an karantenn. Par exanp, la, nou ena enn Ramayana, ki rakont zisteman, li an plizier lang indienn. Voilà, leskriktir ki va relate lepope du roi Ram. Apre sa, finn ena foto souvenir. Prezidan Sesel, Wavel Ramkalawan, finn answit prosed a enn depo de zerb devan moniman ki komemor larive de bann imigran indien dan pei. Li finn answit mont sa leskalie la, akot li finn fer 16 pa sinbolik. Se isi ki bann premie travayer angaze finn rant dan lansint de l'Aapravasi Ghat. A lisi de sa vizit la, Wavel Ramkalawan finn les enn mesaz dan liv de viziter, desandan dimigre indien. Prezidan Sesel finn dir ki li emu ki li finn vizit sa lie la, akot so bann anset finn rant dan Moris an 1862. Minis Avinash Teeluck finn par laswit remet li enn tablo, entre autres. Avan ki li finn kit l'Aapravasi Ghat, Prezidan Sesel finn fer kelke pa de dans o ritm de bann sante du Geet Gawai, ki finn inskrir o patrimwann kiltirel imateriel de l'UNESCO an 2016. Eskal egalman dan State House pou Prezidan Sesel e so madam. Zot finn resi par Prezidan Prithvirajsing Roopun e so madam Sanyukta Roopun pou enn dezene dan Chateau Réduit an prezans Premie Minis ek so madam Kobita Jugnauth, de mem ki Sir Anerood Jugnauth ek Lady Sarojini Jugnauth. Toulede prezidan Moris ek Sesel finn sakenn propoz enn toast an loner nou de lepep. Your Excellency, welcome once again. Thank you very much. Join me in a toast to the good health of His Excellency, Mr. Wavel Ramkalawan, President of the Republic of Seychelles, and Mrs. Linda Ramkalawan, and the continued progress and prosperity of the Republic of Seychelles. May I, in return, ask everybody to raise their glasses to your personal health and to the good relationship between Seychelles and Mauritius and to the prosperity of our two island states. To you, Your Excellency. Enn mo lor COVID-19 asterla, dispozitif karantenn de Minister Lasante finn permet detekte trwa ka inporte azordi. Li konsern trwa madam ki ena 24, 26 ek 55 an. Zot sorti Lenn, transfere dan lopital ENT. Zot lasante li korek. Valer dizour, Moris ena 38 ka aktif ek 1538 dimoun an karantenn. Nou rapel ki li inportan gard distans sosial ek port mask. Sitiasion delo pe paret pa tro korek an sa peryod lafin lane la, finn not enn bes inportan dan bann rezervwar, zot ranpli a 45,7% kont 74,1% mem peryod lan dernie. Pou fer fas a sa sitiasion la, Minis Lenerzi ek Litilite Piblik finn anons enn seri mezir fas a lapres azordi tanto. Diolet Gengoux finn dir ki apartir demin, le 1er desam, pena drwa servi delo pou lav veikil. Bann dimoun ki pa respekte sa nouvo mezir la pou bizin pey enn lamann ant 50 000 a 200 000 roupi. Diolet Gengoux osi dir ki so minister pe travay avek Minister Finans pou vinn avek enn soutien finansie a lintansion bann operater ekonomik. Nitoucha Dia. An trwa mwa ki finn marke par lasesres, nivo delo dan nou bann rezervwar finn diminie par plis ki 20%. Selon Meteo, pa pe atann bann lapli avan trwaziem semenn desam. Kan nou inpoz bann koupir, nou asire ki dimoun zot kapav ramas delo si zot bizin pou servi, ou si zot ena bann lezot mwayin, kouma nou dir, pou stok zot delo, zot bizin kapav lerla stok sa delo la. Mintnan, bann seki ti pe gagn delo 24 lor 24, sa osi nou'nn diminie, parski nou bizin optimiz nou delo, nou'nn diminie, zot pe gagn 19 er-d-tan delo par zour. Pou kapav bien zer stok delo ki disponib, asterla li interdir servi delo potab pou lav bann loto ou antretenir bann batiman. Bann dimoun ki fer netwayaz, servi delo pou lav batiman, e parfwa ena nou trouv lav trotwar, lav sime isi. Tousala, atraver sa bann regleman la, nou pou interdi. Setadir, apartir demin, le 1er desam, personn pa pou gagn drwa lav zot veikil. Nou pa enn gouvernman insansib a sa bann sitiasion la. Nou konpran sa bann operater la. E nou konpran osi ki sa bann mezir ki nou'nn mete la, li pou inpakte lor sa bann dimoun la. Mwa mem, le minis Bholah e le minis Padayachy, nou pe konsider favorableman enn soutien pandan sa peryod kot zot pa pou kapav exers zot biznes. Nou ena enn zar de wage assistance scheme pandan COVID, be posibleman li kapav pran sa form la. Me selman li pou aplikab a bann operater ki anrezistre. Nou finn deside pou limit bann ler e bann zour ki fer irigasion. Mo presize, sa li konsern bann irigasion ki CWA donn dilo, me osi bann irigasion ki fer par bann konpagni prive. Apartir le 1er desam, tou sa kategori dimoun ki mo'nn site ki fer irigasion la, zot pou gagn drwa fer irigasion de 6 er dimatin a midi. E selman le lindi, merkredi e vandredi. Diolet Gengoux finn lans enn lapel a konpreansion piblik. Li finn dir ki bizin bien servi sa resours inportan la. E nou mark enn poz pib asterla. Bonjour, je suis Rudolph, le renne du Père Noël avec mon nez rouge. Si vous avez la carte privilège Intermart, vous pourrez échanger vos points cumulés contre de super cadeaux comme des nettoyeurs haute pression Black & Decker, des imprimantes Canon, des haut-parleurs JBL et plein d'autres cadeaux malins. Intermart, unis contre la vie chère. Dan Lafrans, Haute Autorité Lasante finn prezant so bann rekomandasion azordi lor deroulman kanpagn vaksinasion dan sa pei la. Li pou enn nouvo letap dan lalit kont COVID-19. An premie, se bann dimoun ki res dan bann EHPAD ki pou vaksine, ainsi ki bann profesionel lasante ek mediko-sosial ki ena kontak direk avek bann malad. Asterla, nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar ek demin gramatin, letan pou res kouver e pou ena ti lapli dan lest, lesid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 17 ek 20 degre lor plato santral ek 22 a 25 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 25 a 28 degre lor oter ek 30 a 33 degre lor litoral. Mare pou ot demin 1h26 ek midi 45, li pou bas 18h52 ek demin 7h. Soley pou leve demin 5h21, pou li al kouse demin 18h37. E se isi ki nou zournal termine. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonswar.